K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Relik chi yaal ninye eere: texhuyhutq chi yaab'ak ut li ruuchich'och' taasaho'q sa' xch'ool. Laa'ex taaraho'q leech'ool, ab'an li xrahil eech'ool taasutq'iiq cho'q sahil ch'oolej. Li ixq naq ok re chi alank, ra sa' xch'ool xb'aan naq xwulak xhonalil. Ab'anan naq ak xwank li xk'uula'al, ink'a' chik najultiko'k re li xnimal xrahilal xb'aan xsahojik sa' xch'ool naq xyo'laak jun li winq sa' ruuchich'och'. Jo'kan ajwi' laa'ex, ra sa' eech'ool anaqwan, ab'anan tolwil wi' chik eeru ut taasaho'q leech'ool, ut li xsahil eech'ool maa'ani truuq taamaq'oq cheru. Sa' li kutan a'an maak'a' teetz'aama chiwu. Relik chi yaal ninye eere: li k'aru teetz'aama chiru li Yuwa'b'ej, tixk'e eere sa' ink'ab'a'. Raatin li Qaawa'. Li Qaawa' tixk'e qayu'am, tixtoj rix qamaak naq kikamk, naqilo rik'in li xkik'el, chiqapaab' ut qak'ul sa' qach'ool. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Naq wanko sa' li qayu'am, naqataw rahilal ch'a'ajkilal, xiikilal, we'ej ut tusan, wan ajwi' nakamsiik sa' xpaab'aal. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maajun wa chinaq li qach'ool, sa' xk'anjel li Yos qaYuwa'. Qatz'aamaq chiru qatenq'aal, li tijok junelik toxtenq'a. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Li najter kristiaan xe'paab'ank, li xtzolom chaq li Jesukriist, xe'reek'a tz'aqal li xb'oqb'al, santeb' chik anaqwan sa' choxa. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xyehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy Jesukriist. Qatz'aama chawu at Qaawa', naq wanqat qik'in junelik. Choohakol chiru li maa'us, chab'eresa laab'e junelik. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xk'ehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist. Maa'ani naru tmaq'oq re qarab'al xk'ehom qe li Yos. Wi laa'o tqakuy li rahilal, taqaq'ax sa' xk'ab'a' Jesukriist.